So ase bono ntagete ntobwate chikwaya igaa, tuna Ebenesa, tuna ile nyingi. Tebe esimi yane nabwate yasirire, omanyete esimi yaye egosira onde tari ogokogorera. Chokera omogisangio oo omotebi ng'a kwangokire sana. Akira. Aye ekero ogokwana aye kira. Geukia jirani yako umwambie unapendeza. Pendeza. Lakini nimekushinda. Karibu sana Thomas Ombuna atuendeleze katika shughuli hii muhimu ya mkesha ku, kuaga na kukaribisha ama kualika mwaka mpya. Notorega abanto abange baadaye tuta uh, tutawajulisha tuko hapa na kina nani nani na nani. Thomas. Asante mbuya mono sana Bishop ase enchera ya bene kegima. Chingaki tari tosanga ase obwamo omwanchi omoteri tunataka tutuku ntore nomogoko by the way ntore nomogoko asante thank you thank you buna Bishop bwateba sisi ni wangwana ukipiga mara moja na imekwisha Timanyeti netokomanya egento ekemo chingaki togenderete Mami inki keria maybe Omonene agokoreire ase omwaka oyo buna twagachagete goika ase twaikire? Nini kile ambacho Mungu amekutendea? Onkoreire amaya Yes. ase amarwaire, Yes. na kende ki'abana, na inche omonyene nang'ete obogima. Tuweze kutulia tafadhali, tuweze kutulia, si ndio? Si sisi ni wangwana? Tuweze kutulia, tunataka kujua inki keria Omonene agokoreire mami ase omwaka oyo 2024 ase amarieta naki okorokwa. Sasa tutachubahiri na, kwa, na mahali unaandika kwa maandiko hivyo tutafuatayo katika kwa Biblia. Asante, thank you so much. Sijui ni nini kile ambacho Mungu amekutendea. Asante mami. Ni nini kile ambacho Mungu amekutendea? Nyasae one onkoreire amaya, Tuweze ondeteire. kutulia tafadhali. Si tusentwatebaga ne kanisa ime tore. Togotwara nde amasikani naende omanyete tore Radio Vura 102.0 FM live, si ndio? Na ningependa omogaka oria oyomo bw'ekanisa gose omong'ina ache aisaranse ase abana abagati tafadhali. Akuje aketi hapa ase abana abagati ndo tuweze kutulia. Tuweze waweze kupewa mwelekeo vizuri. Mogaka oyomo aisaranse gati ya ase abana aba. Thank you. Asante. Nikuuliza tu, mami inki keria oroche Omonene agokorere ase omwaka oyo okomotebia ng'a mbuya mono? Ase amarieta naki okorokwa? Ase amarieta nkorokwa Josephine Moraa, ondendeire efamiri yane, nonya ninche ontoriri, nanyorire ogotoreka, bono rende nabo Omonene. Okay. Eh. Thank you. Nki Omonene agokorire this year 2024? Nyasaye oo. Asante. Anaendelea kufikiria, lakini sisi wote Nyasaye atukorera amaya, si ndio? Na ndio maana tunamaliza mwaka tukiwa na furaha, si ndio? Nimaete chikwaya nchire iga ao ao eh, chintete kwarigania bishop banyare konyara koba bagotosesenia na amatere na very special way. Alafu ba nitaleta tangazo kwenu ni kwamba kuna askari polisi wako hapo nje, kwa hivyo usiwe unafanya mchezo mchezo onye goetana na isiko abwo bagokorora buna omonto otari ase ekanisa gwacha ebinto biao. Naende ntotageti onde achie gochakera omwaka nyamagundo gose gesonso. Ase igo nobare isiko aa esike buna bwesigete botambe, gose esikore omanye ogwesikora buna kore okobe. Achie kwayanchire iga iga buna mwaigure, na tari mono Thomas aramanye ekwaya gete na moteri gete na moteri gete. Ase igo mbuya orike risakara ekwaya gose omoteri. Yes eh otoretere lakini chikwaya nchira kuna Ebenesa kuna wale ile yenu inaitwa okay na pia kuna chemichemi emarieta aywo ande agonkong'era. Asante thank you tonyore chemichemi gose Ebeneza actually chemichemi wako wapi? Chemchemi wako hapa waingie hapa batoe egento ekemo egeting'u sana tunapozidi kubarikiwa na chingaki toganyererete omwaka omoyia o 2025 ime ya 102.0 FM radio vuno mwanche moterere korwa ase ekanisa ya Moriba Full Gospel Church abararia ao ao noo bare iga iga nochikonyo nochikomanya baadaye baadaye ase enchera ya bene kegima bakorokwa Ebeneza The Chemchemi ndo wanaingia pale bamane kubwatiwa na Ebeneza. Chemchemi wanaingia pale ndo wafuatwe na Ebeneza, nyimbo zao mbili napotamatisha mwaka. Asante. Alafu Alafu kama uko na kinanda utatuliza, ikifika saa 6 tutapuliza. Achilia. Chemi chemi, wapi makofi yao? Chinkubishingia. Asante sana nyimbo wa wotera kwabo kwa kabere. Wotera kwabo kwa kabere waweze kutubariki. Chemi chemi bago swa pale asinchira ya beneki mawotera kwabo kwa kabere. Asinchira ya beneki majinga kitondo tusire mwancho mwatini njia moja ya kuribisha mwaka mpya. Tunenchire moyo kwene kinangu kura turu mwaka 2024 na masisini all the way. Kurwa umari ba Full Gospel Church bi county ya Kisii. Kwenye ziwa la moto. Yes. Ebeneza wakwe stand by. Na sasa heri tuwe macho, tusifananishwe kama magari. Ungojapo wakati wa kuchomwa, ukachomwe. Ah, katika siku ya mateso mwenzangu ifikapo. Ungojapo wakati wa kuchomwa, dada ukachomwe. Ah, katika siku ya mateso mwenzangu ifikapo milio. mazuri. Asante sana abakorokwa Chemchemi nogotera kwabo. Twende tosirwe ase obotuko bwa bono buna enchera emo y'okwarena omwaka Ebeneza. Nabo bagosoa gaiga batosesenie amo nogotera kwabo ogoting'u sana in a very special way. Inyora na abateri buna bono William Mecha akokwa nyumba niroche omoteri korwa ne Julius Abung'a Bagotubwa tokere amatera abere, kisha baadaye ntonyore Julius Abung'a na William Mecha abe stand by, naye onye kobwata ogotera koraria unaweza andika jina uweze kuleta mahala hapa chingaki tware togosungwa. Yire nabo okoenda ase omotandao YouTube nabo ogotonyola live all the way korwa Omariba Full Gospel Church. Asante chemchemi chemchemi sijui ngotera ki mogocha gotosina korokwo mogaka ngotera ki? Ogotera gogoteba amasabo, amasabo togosaba, egere kera egento kiaba buya ase Omonene. Asante thank you tusonge hivi tusuke iga gocha ogotera gokorokwa. Amasabo. Amasabo kara tune ingo nomonto toraigwa. Ase amasabo togosaba abanto bonsi banyore ogotooreka. Asante thank you so much na hapa tulisema tutulie si ndio? Eh, si tutulie eh. Sante, achilia kitu. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Asante, thank you. Fundi wa mitambo naangalia kitu hakikishe kwamba mang'ana achire buya ase enchera ya bene kegima ogotera na amasabo na koba gochi gotosenia na korokwa amatera babere tumanye komonyora Julius moteri naro okorokwa William Mecha agoteba na banchaire banchaire arache atoretere egento ekio basokire ababisa bane basokire ako hapa ndani ya nyumba achilia kitu. Amasabo, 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 narengurwa. Amasabo, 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 narengurwa. Amasabo, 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 narengurwa. Amasabo, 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 narengurwa. Maombi, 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 ndiyo silaha. Maombi, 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 ndiyo silaha. Maombi, maombi, Shadraka, Meshaka, Abednego waliomba, utukufu kaonekana. Naye Esta aliomba kwa mfalme akapokea kibali. Paulo na Sila waliomba, Abednego waliomba, utukufu kaonekana. Naye Esta aliomba akapokea kibali. Paulo na Sila Chemi chemi. Kitu cha usafi. Kutoka tundu la simba aliomba, utukufu kaonekana. Naye Hana aliomba kwa muda mwingi, akampata Samweli. Na sisi tukiomba, aliomba, utukufu kaonekana. Naye Hana aliomba. Amasabo, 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 arenguba. Amasabo, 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 arenguba. Amasabo, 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 arenguba. Amasabo, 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 arenguba. Sema tena. Eh, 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 eh. Amasabo, amasabo, amasabo n'amaya. Amasabo n'amaya, kugera emikono yonsi yera. Amasabo n'amaya, kugera ekibalimo kyonsi kyabwena. Amasabo n'amaya, kugera ebirento byonsi byamanya. Sema tena. Haya. Tena. Twende. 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 Eh, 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 eh. Wapi makofi yao mazuri? Asante. Wimbo wao wa pili tena tumane kumonyora Julius Sabunga. Wimbo wao wa pili nambari 2 Mwanchumo Hotel Radio Funa 102.0 FM chinsa chinke sana ikiwa kwamba ni saa 4 na dakika 54 ne chinsenye nekidakika 44 in the next 1 hour 6 minutes tunaingia mwaka mpya. Owo tena kwabo nambari 2 tumane kumonyora Julius bunga atusesini chinga kituko chikosomwa kumuya nima tena tutapatiwa kaujumbe ka kutufungulia mwaka. Tutaomba Mungu aweze kutufungulia mwaka vizuri, mwaka uweze kuwa ni mwaka wa baraka, obo mwaka bwa masisinia, obo mwaka bwa maya nonye nalio munatubangire tu mwaka ucho 2025 iweze kuwa kwamba ni mwaka wa baraka. In a very special way, ogotera nambari 2 kisha baadaye tuweze kuendelea na kusonga mbele. Nambari 2 ogotera kwabo mwana kumonyora Julius kisha baadaye naho tinimbwa to moteli igae nkong'onto bana basukira babisa bane basukire akuru kwa wile umesha ndani ya nyumba tuko na yeye hapa. Alright. Yes, kwa chim chim yao. Kuzaliwa kwake Bwana Yesu kulitabiliwa na nabii Isaya, akazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Kuzaliwa kwake Bwana Yesu kulitabiliwa na nabii Isaya, akazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu amezaliwa, Bwana Yesu amezaliwa. Sema tena. Eh, eh. Eh, eh. Eh, eh. Sema tena. Eh, eh. Twende, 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 twende. Eh, eh, eh. Ah. Julius Yabunga ingie. Wapi makofi yao mazuri? Kidogo tu. Kidogo tu. Julius Yabunga na yiari. Julius Yabunga. Julius Yabunga kwa wapi? Sio kama amefika. Asante. Thank you so much. Eh, kidogo tu keti ng'ai omong'ina bwa omogaka oyo ande monge mbantete monge ekebungo keri kia omoerio ng'ai omong'ina oyo are omogaka oyo atenga buya mong'akere chinkuba eyemo ibere isato ng'ai omong'ina oyo are eh, mbekere ekebungo keri kia omoerio ari Bwana Yesu amesaliwa. Hiyo stanza ya mwisho hiyo, kuja hapa nchuga aga aga iga agika kiarabu ga eh. Aya, sasa si wewe unaweza keti, utaongelesha baadaye eh. Aya, ngeke Mungu kio mweli kio wateruku. Eh. Ndio hiyo, ndio hiyo, achilia tu hiyo. Achilia tu ndio hiyo. Haya, wawili wao wapatie makofi. Twende. Twende. Asante. Twende. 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 Eh, eh. Asante, wapi makofi yao? Asante, mbarikiwe. Thank you. Abunga kuja hapa. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Asante sana, yote ni kumtukuza Mwenyezi Mungu usiku wa leo, kuhakikisha kwamba tumekaribisha mwaka mpya in a very special way. Chikakite Julius Abunga atubariki. Julius abwatiwe na Zipora maana uchikomwa William Mecha aboyo gatatu anafikisha baadaye. Kama umefika pale eh, ni ndo Zipora ku stand by. Asante Julius, ingia pale. Ogende mochari bosongo abanto ebaraire, Nyangena ebaraire, Kabatia mochari, Nomoirera chibesa, eyaya takobwata, Nomoirera emegati, eyaya takoria, Naria aye ore moyo, gose tokoragera, Ogotoreka kwangire, Gotoreka kwagosa. Inee nomanyete abanto barenge ne chibesa? Inee nomanyete abanto barenge ne chibesa? Echi chire chibenki, ebuna emekenye, babwate chigari, chindege ne chimeri, kogenda nonya ng'umbu, ebakogenda buna bosongo, erero ng'ai bare, ebonsi ebaraire, erero ng'ai bare, ebonsi ebaraire. Nare ne sababu Yesu, nare ne sababu, nare ne sababu Yesu, nare ne sababu, ambekire nche moyo, erero nkogamba n'abantu. Nare ne sababu Yesu, nare ne sababu, nare ne sababu Yesu, nare ne sababu, ambekire nche moyo, erero ngokwana, ambekire nche moyo, erero ngokwana. Abaobisa abanene baria barenge kusema, abaobisa abanene baria barenge kusema, babwake besaruti ishara ya heshima, barenge ne chibesa echichire chibengi, erero ng'ai bare, ebie ng'ai bare, emui ng'ai are, saitoti ng'ai are, ekibaki ng'ai are, Magufuli ng'ai are, rais wa Tanzania, Pombe Magufuli, nalele sababu Yesu, nalele sababu, ambekire nche moyo, erero nkogamba n'abantu. Nalele sababu Yesu, nalele sababu, nalele sababu Yesu, nalele sababu, ambekire nche moyo, erero ngokwana, ambekire nche moyo, erero ngokwana. Tatambuya ekiagera yekwageire, okobua korirora rituko eri. Tatambuya ekiagera yekwageire, okobua korirora rituko eri. Mbararoro ebitanda bachandegete, batanyare gotara buna ngotara. Tatambuya ekiagera yekwageire, okobua korirora rituko eri. Koigabane chigari chiabaiyeire, batimokire korwa soboiko enseye. Tatambuya ekiagera yekwageire, okobua korirora rituko eri. All right. Ebikora by'amakweri boira boira. Tatambuya ekiagera yekwageire, okobua korirora rituko eri. Tukaribishe. Eh, tomonyore Zipora. Tumpate Zipora. Thank you. Asante, barikiwa. Tunyamanze sasa. Tutulie sasa. Tiga tomonyore Zipora. Atusisini na otera tunapoendelea. Najua kwamba tunazidi kubariki. Karibu sana Zipora. DJ achilia. DJ, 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 DJ. Shikilia kwanza. Sasa igwa igumba borie mbuya more tori nomogoko twensi ekero rende omoteri asabire ribaga atere ntokomoa ribaga riria climax giakire twamana gotenena twamotengisia Eh, tiga bono toramoa ribaga ase nari tokorora gose bono unajua sasa hatuwezi jua nani mwimbaji kwa sababu tumejazana wote omoteri noyomo togoika ekeng'ese keria kiomoerio gokoigwa gwakobwatire tenena ebwato keria orio asante achilia wimbo thank you Asante, wapi makofi yake? Thank you. Eh, Trifino Nsongo negekundi Trifino Nsongo Negekundi William Mecha beka ogotera kwa stand by iga aria ando William Mecha nigo chikwarigania omorembe. Turi final Onsongo ne group in a very special way. Turi final Onsongo wapi makofi yake? Asante. Thank you. Amo negekundi in a very special way. Chinsa ndoche ne chinsa isano chia bono botuko twesire gose omwaka omoyia. Okay, saa tano na dakika 15 turi final Nsongo. Karibu sana. Amo negento egeting'u sana. DJ sijui kama amekuwa tayari. Inyora nani igo turi live ime ya 102.0 FM Radio buna ase obotuko bwa bono buna enchera emonye gochaka omwaka this year. Nimanyete na Bishop ako stand by magega ya William Mecha nache gosoa ase ensemo eria na gotwarigeneria a message y'omwaka omoyia in a very special way. Karibu sana DJ. Wapi makofi yao mazuri? Makofi, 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 makofi. Tena asante sana DJ. Makofi moja, mbili, tatu yake William Mecha. Makofi yake William Mecha mgeni wetu. Asante sana, thank you. Baote bana ba mbotugero ngentiki kiaye na very special eh. Asamarita na kiokuru ku my brother. Sambaretsa ritang'ani mono Nyasae bakwe. More nomogoko, otase omwaka omoyia. Onye kore nomogoko nkorere iga, nkorere iga. Mbuya mono sana. Ase amarieta angoruka William Mecha, inche nomoteri, nimwanchete Nyasaye na Nyasaye nere omobui bw'obogima bwane. Nkere masongo, matero nterete namange lakini gotaka konyanyora nonde YouTube. Rieta ango William Mecha. Mbuya mono. Sante sana DJ achilia kitu ogotera nkoraika aria bado timanyeti gose ne password esimi yasaba naende chisimi orusie password kwabeka endege omonto naria ataake asarie ekegeni ekegeni togochakia omwaka eeh asante achilia hiyo kitu iweze kutubariki agoteba nabasokire ababisa aba eeh twakorire omwaka buya ndo hiyo kitu safi tena eeh eeh sema tena. Sema tena. Kila mtu asimame juu sasa. Kila mtu aende mbele mami. Asante ni. Sema tena. Wapi makofi yake tena? Wapi makofi yake William Mesha? Asante sana, anamtambua tena sana shabiki wa kwangu sugu kwa jina anakwenda Master Manyumba all the way kutoka chimu chibusongo ako ndani na sisi. Master salimia watu chinga kindu china bishop ako stand by aguchigotoletire ng'ana kara kwania abantu gabate naye goikira. It is your first time na ni shabiki wa Radio Vuna injona Otachi ataingia hapa maega ya pasa arulengana yelitukulero mo. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Washa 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 moto wa Injili. E, washa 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 moto wa e, washa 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 moto wa Injili. Eh, washa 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 moto eh, washa kwa makofi washa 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 moto wa Injili. Eh, washa washa moto wa Asante. Kuna obosani bwane bwa ombuna na Radio Funa yonsi na William Mechanaga ni rafiki yangu. Kwa sisi ni watu bwamo na Iko tusasumwa kumuja. Karibu sana Bishop. Wapi makofi yake tena? Asante sana. Mbuya muno, mbuya muno sana, mbuya muno ase egeka gionsi mwarokirie masikani na Nyasaye toigwe ninki tugwenete gokora omwaka oyo omuya na botambe ngokwana korwa ase ring'ana ria Nyasaye esababu nkorwa abwo tokonyora obogima nkorwa abwo tokonyora ogotoreka. Nake kobatebe kururi tang'ani buna nabaregani iga iga abatebe mwariganigu mono ase ekanisa yaito ya Full Gospel Church aiga ase orosagia rwa Bumariba. Na ganiri sana kera chingaki nteneine gose chingaki nkaranste nsaria nabo kere gese nyigwete nkona goteba ai nki ngotebia aba mang'ana na mangara ase enkoro yane tinkonya kwana lero yakore naende tikoyakwana onsi lakini ancha nkwane ring'ana rike igo lakini eri engencho mono ase obogima bwaito. Ngosoma iga korwa ase egetabu kia Joshua, Yoshua 14 nare gosoma mistari emenge lakini tiga nsome ibere yoka 11 na 12. Yoshua Ikumi na inye nsome ikumi na emo na ikumi na ibere. Ngokwana ng'ora ng'ora lakini tokore bwango. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyo ama Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Mungu mkuu, katika jina la Yesu, kokwatoro obonene Nyasaye ase ring'ana riao tosesenekere twekaransire amo gotegerera naende rikonye chinkoro chiaito naboigo obogima bwaito ase erieta ria Yesu Kristo. Mtu huyu anayezungumza hapa anaitwa Caleb mwana wa Jefune ambaye alikuwa miongoni orenge ase omoganda bw'abanto bachiete korota ense eria ya Kanani. Nyasae konya otianire abae ense eyio ebe eyabo. Nonye nabo, naende Nyasae akarengereria iga, Tiga ngenderere komanya abanto aba, gose mbainyorete ng'a ninche natianete, naende nkabariera eira ing'a ense eria neyabo. Musa agatebia abamura ikomi na babere korwa ase kera enyomba y'abamura ba Yakobo. Joshua na Caleb igo barenge abamo babo, Caleb korwa ase egesaku kia Yuda, na Yoshua korwa ase egesaku kia Efraimu. Bakagenda bagaika aase aria bachia koyerota. Ing'inyora iga, ekere Nyasae ariire eira gokora, ekio nakio agokora. Nyasae tari koria eira naende oonchoka, tari koria eira naende otantana, gose bweitia, yaya. Ekere atebire, nakio ekio agokora. Bono inyora iga, aba rende kariete eira naende agatiana ere omonyene, ekiagera naende onde taiyo ore are gocha gotiana ase erieta riaye, gotatiga ere bweka ore gotiana ase erieta riaye. Agateba, Namanyire ense eyio, nigo nabaeire ebe omwando oino, bonyeire. Lakini Musa egaika ase agatoma, agatebia Musa, Bono tebia abana aba ba Israeli, ng'a Bagende ase ense eria natebete ng'a ngochiere koba eyabo, bayerigererie, barore gose negwenerete. Manya ng'a korwa akobatoma namanyete ense eria negwenerete bagochia koira, na Nyasae nigo akoaregania ebinto ebiya ase kera omonto. Lakini ndiakobiaregania, iga akobiaregania obo ase obogima bore bosio. Nyasae taikoaregania binto ase omonto naende ebiya, Ase obogima bwaye tiri gose ase obogima bore magega, igo agokora bo ase obogima bore bosio. Buna rero iga otoganyete obogima bore bosio. Okay, chidageka emerongo etato na isano bono chiaetire ase chinsa isano chie rituko ria Jumanne Omotienyi oikomi na kabere, omwaka bw'emerongo ebere nene, chilifu ibere na emerongo ebere nene. Ase igo korwa bono totigarete ne chidakika emerongo ebere na inye, sorry, goonchora omwaka oyo konyoroka 2025. Tari are. Lakini Nyasae iga akobanga naye obogima bwa bosio. Bono naye okorora, okane tobomenya, gose bwanche kobomenya. Okane tintageti komenya igo, ontagete komenya iga. Yaani obosibore Nyasae agotigerete, naye ogochora egento ogwenerete gokora. Nyasae tari gogochorera, Naye bweka omonyene ogochora, naye okonacha ekina, obogima ntagete komenya nobo. Naende nonya nabare ntagete gotara komo naba, nekere nkorora bakong'orokia neke, na obuya bore ase eki bakong'orokia nobo. Ehe, nefaida ngochia konyora nyuma y'ebi bionsi neye. Abanto baria bakagenda bagaika oo, bakanyora amatunda ameto sana, bakanyora oboke bore obonge mono, naende bakanyora amabere naro ense eria nentobu. Bakairana abanto baria ikomi na babere, naende boigo amo nebio ebitobu, mbaroche abanto bakorokwa Abanefili, basinto b'Anaki, abanto bare korokwa aba amamonto, yaani abanto baria abanene, majitu, giants, ambao walikuwa fiti tisa urefu, inchi sitini na mbili kifuani. Abanto abanene sana. Bakairana bagatebia Abaisraeli bande iga, Oi, enchera twarora abanto baria nabanene, emete eroo nemenene, na chindwaki chiroo Chigitiro nechinene, ntokonyara gosoa, na onye togosoa ase chindwa, togoeta ase chindwaki, banto baria mbagototiga, na onye abanto baria bagototiga, ntobwati nonya mbisire toranyare kogechera emete eria, egere toagache ase aria abaasaito ase toranyare komenya. Aba nabanto aba bakairana bakarenta habari eye ase Abaisraeli. Abaisraeli abange babo bakegena eripoti y'abanto ikomi, bakanga kwegena eripoti y'abanto babere. Tari mang'ana. Ning'o ogokwana ase obogima bwao, naende ning'o ogotegerera? Omanyete, Nyasae noyomo. Naende tari mang'ana. Abanto mbarenge abakogendia obogima bwao. Inche nkorora ng'a naye bweka. Naye bweka okogendia obogima bwao, lakini ning'o ogotegerera? Ng'o oyokoigwa? Naende nki ekio okoigwa korwa ase Nyasae? Nki ekio okoigwa korwa ase omosani oyio? Nki ekio ogotegerera? Abanto baria bakaira Baali bagateba, Ei! Mosuka korwa ense eyio eye amatunda naro aya, ense eyio eye oboke nabwo obo, ense eyio eye amabere naro aya, riroba riaye neritobu nario eri. Lakini nonya ebi bionsi bire oo, ense eye neyabaria abanto, ense eria mbare ororo basinto b'Anaki. Abanto abanene totanyare korora, momanyete buna twarora? Otwaba twerora intwe tweka bosio bwabo buna ebisase, na barabwo nabo nabo batorora igo. Ai! Abanto baria bagateba, Nabekare iga? Ee, inche tindi kogenda, inche tindi kogenda. Omomura oyo okorokwa Caleb mosinto o Yefune. Teba ng'a Caleb mosinto o Yefune. Mwanchete sana. Oh, asante nawe onye komwanchete. Nyanchete omomura oria sana. Agaicha ase omosangererekano, Yoshua oroo, agatandora chianga chiaye bosio bw'omosangererekano, agateba iga, Yes, imoka togende ense eria, eyere Nyasae omonyene atorierete eira, naende agatotebia ng'a ntogende oo tonyeire. Timomochera Nyasae, naende timwanga komoigwera, ngoika riria motegene Omonene, naende indi moratige timokomwegena. Akabatebia, Togende, timwoboa. Abanto baria moroche aria nendagera ase tore, emete eria moroche aria bori nobotobu, buna bosio yaito egochia koba. Nyasae iga akobanga naye, buna agochia goonchia bosio aria ase obuya, yaani Mungu anapanga na wewe chinzi ya kukufanya kule mbele, chinzi ambayo atakufanikisha kule mbele, sio nyuma, ni mbele. Halafu pale mbele unaendaje? Unafikaje hapo mbele? Unatumia mbinu gani ili ufike mbele? Mbele hapo kuna changamoto, mbele hapo kuna milima ya kukwea na kuna maponde ya kuteremuka, lakini Mungu amesema mbele iko sawa. Nahubiria kanisa? Ama anahubiria watu wanangoja mwaka mpya? Mungu kazi yake ni kukupanga mbele. Kazi ya Mungu sio nyuma. Kazi ya Mungu ni mbele. Hebu sema kazi ya Mungu ni mbele. Tunaenda 2024 ama tunaenda 2025? Tumetoka 2024 au tumetoka 2025? Sasa wewe uliye leo ambaye una uhai leo, jua hivi Mungu amepanga maisha yako mbele, si shetani, ni Mungu. Sasa mbele huko kuna maboma makubwa, mbele huko kuna wanefili wana wanaki bantu abanene ama giants aria bosio emete nero emenene otabwati nonya nase oranyare kogecha lakini ning'orire eira yogokoira Aa, totebe buya ing'orire eira yogogoikio Onye omogisangio oraire iga abwo ase obo ase obomaene, motebi naki ekero oraire okongechi, naende okoba nekieni ekebe. Inche nateba oria oraire tari onde bwensi. Sikiza nikwambie, Yosh Yoshua bagaika oo, baria bande bakaasi. Ekere banga kogenda, Nyasae agateba iga, Ne, hawa watu wataninung'unikia hata lini? Watanung'unika mbele yangu mpaka lini? Na wameniasi mpaka wakati gani? Hawa majamaa wasiniamini mpaka siku gani? Basi kama vile walivyosema wao ni mbanzi, ndivyo nitakavyowafanya, na kama vile walivyosema walijiona kuwa bure machoni pao hawa wanefili wana wanaki, basi hivyo ndivyo nitakavyofanya. Unajua nini? Mungu hufanya kazi na maneno unayosema. Naomora, Mungu hufanya kazi kwa kusikiliza maneno unayosema. Amang'ana aria ogokwana buna okona kweroka nche igonge eng'ombe igonge embori gose inche neng'ondi bosa gose inche nigo nde omoturo timbwati ase nkoru na ase nkogenda. Amang'ana aria agosoa ase enkoro yao Gwachaka konyegena, na ekero kwanyegenire kwarengereria bo, na ekero okoyarengereria bo, naro ogokwana, na buna okoyakwana naro agokobeka ase ogwenerete kobera. Igo nabo agogokora obe ebisase, nabo agogokora obe giant, nabo agogekora obe omonene, nabo agogokora koba bosa, nabo agokora koba obw'engencho, nabo agogokora koba oyore useless. Teba useless. Yaani okoba useless ogotumeka ase asinini gose bosa tori gotumeka ande. Ekiagera amang'ana ogokwana iga are bosa naye iga agogokora koba bosa. Kalebu agatebia Yoshua ekero baikire oo, agateba, Buna nare momura, buna nare ekero naruete Misiri, riria Musa antomete inche korota ense eye, buna narenge ekero nabwate emiaka emerongo ene na etano, na rora iga igo mbwate emiaka emerongo etano etato na etano, chinguru chiane nabo chire buna chiarenge riria, ekiagera natarire amo na Nyasae chingaki chionsi, na Nyasae obeire omwegenwa asende buna chinguru chiane riria chiare, na bono nabo nde igo. Sikia, kama vile nilivyokuwa wakati ule, ndivyo nilivyo hata leo, maana nilimwandama Mungu kwa moyo wangu wote, na vile Mungu alivyosema juu yangu, basi nipatie mlima huu, na mlima huu ndio utakaokuwa wangu. Mpenzi katika Kristo Yesu, nataka nikwambie kwamba maneno unayosema ndiyo yanayounda na kutengeneza imani ndani yako, na hayo maneno ndiyo yanayotuelekeza sisi tukujue jinsi ulivyo. Mungu hadhihakiwi. Unachosema, unachokiri ndicho unachopata. Mungu habadiliki. Akauliza, watu hawa waninung'unikie hata lini? Wasiniamini hata lini? Kama vile walivyosema wao ni mbanzi, ndivyo nitakavyofanya. Basi Musa akateba, ati Nyasaye abantu aba nabao kwabakonyire kwabarusiri Misiri okabaetia ase enyancha eria enene bagaeta ororo Abamisiri bagakwera ime ekero batemete kobabwatia. Bono rende Omonene Nyasae, gogoita abanto aba iga ase erooro, abanto mbagotosekerera, abanto mbagotoraama, batebe naye gwatong'ainire. Nyasae agateba, Buna natebire, nabo ngokora. Ng'aki nateba, Abanto bono babwate emiaka emerongo ebere na gochia igoro mbakorora ense eria. Abanto babwate emiaka emerongo ebere gocha nse, eki nakio egesaku keraike ase enke. Naende inki omanyete abwo bamentete? Bakamenta naende abanto baria bang'ere baraonchokana, baraonchokana arari? Mwana koigwa Bibilia eye, baraonchokana aye ase eroro. Ekiagera nabwo bateba ntori kogenda, onye mori kogenda abwo nore. Bono rende tumetoka 2024, tunatoka. Mungu kwa uwezo wake tunatoka. Kwa neema ya Mungu tunatoka. Ambia rafiki yako kwamba tunaondoka, tunasafiri mbele. Ambia rafiki yako tunaondoka, tunaenda mbele. Aye Esther, tebia oyo buna nagatebire. Yes. Sasa unachunga na kutazama vizuri uone kwamba maneno haya nayoyahubiri nimeyatoa hapo kwa kitabu cha Yoshua, lakini yasiwe yako ekiagera abanto baria ngotabi bakwane naye oyomo otari gokwana bono nabo nkabaria. Ai, nabo nkabaria, nabo nkabaria, ngogotebi kwana, kwana, ngogotebi seka, kwarera. Bono rera, gwaseka, omotwe oo ngokora ore egasi. Yaani Mungu na neno lake ni moja na wanapelekana. Anachosema Mungu ndivyo alivyo, kinachosema neno lake, huyo ni Mungu anayesema. Lakini ninachotaka kukuambia usiku huu ambapo tunasema kwa heri 2024, welcome 2025. Unaendaje kule mbele? Unakwendaje? Unaenda kwa ahadi, a, sawa sawa na ahadi za Mungu. Sema sawa sawa na ahadi za Mungu. Kila ambacho nakuomba rafiki yangu mpendwa, acha na mambo ya kujipeleka mwenyewe. Ambia Mungu, Mungu nataka tupelekane na wewe. Unakokwenda ndiko ninakokwenda, unapokanyaga hapo ndipo, unaposonga ninasonga, ukisimama nasimama, ukikaa ninakaa, ukikimbia nakimbia nawe. Nitakuandama katika siku zangu na katika mwaka huo unaokuja. Sema na Mungu kwamba Mungu wangu, nitakuandama sawa sawa na mapenzi yako mpaka nifike ulikoniahidia. Sema Mungu wangu, naanza mwaka na wewe na ninaanza kwa ushindi, nitamaliza kwa mafanikio makubwa. Haleluya! Hivi ndivyo Mungu alivyotupangia, hivi ndivyo Mungu Mungu anavyokusudia sisi. Mbele kuna milima, kuna maponde, kuna maboma, kuna magiants, kuna wale wa kukuvisha, kuna wale wa kukufanya usiendelee, wale wa kukata tamaa, wale wanaokata tamaa, lakini kwa jina la Yesu wa Nazareti kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mbele iko sawa. Mungu ameiandaa kwa ajili yetu. Haleluya! Tusimame wote katika jina la Yesu. Nataka tuombe. Yes, yote ya 2024 mwaka unanyong'onyea, mwaka unaisha, siku inakwisha, mwezi unakwisha, lisaa la mwisho ndilo hili tunalimaliza. Hayo yamepita, kesho yaja iko mbele yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, hata kama hakuna siku moja ushawahi kuomba, omba leo. Hata kama kuna siku ambayo hungeweza kushukuru Mungu, mshukuru leo. Nyanyua mikono yako juu, sema maneno yote ambayo unataka kufanya na maneno yote ambayo ungetaka Mungu afanye kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa umbali huu wote ulionitoa na umbali huu ambapo nimefika. Ni ombi langu Mwokozi, unikubali tuendelee na wewe. Ninaamua katika moyo wangu na hata katika akili zangu, nafsi yangu, ya kwamba nitakuandama, nitakufuata na sikudanganyi. Naomba unisaidie, shikilia mkono wangu katika unyonge wangu, kubali kutembea nami kwa utukufu wa jina lako. Yes, sasa ninaomba Baba, kwa jina la Yesu Kristo, abantu aba nabawo Nyasaye weikirisinga keshi nabawo kwarentire amatuko chimisato emirongo etano nomo netano amatuko ayonsi Nyasaye naye kwabere omonene obo naye kwabaraire nende kwabere omoruotsi Nyasaye one ase ribaga riaba bonsi baregaiga nasabire amabere ase engencho yabo nasabire obabere bonsi nasabire bwebe okomocha kwabo bonsi nasabire bwebe obore bwabo bonsi mbare baetere ase amarwaire mbare baetere ase okogoshwa ao ao mbare baeteire ase ebitina mbare baeteire ase okwangwa na abamwabo mbare baeteire ase amang'ana amabe ao ao mbare Nyasaye baetire ase amarwaire ya emebere abande ase amarwaire ya eshinkoro chiabo abande ase amarwaire nonya ase okonyora kwabo Nyasaye kwabere amo na barobwo eshingaki echionsi ase ribaga riabo omonene one ngogotoginde gokoanda obonene Nyasaye ase amayonsi ayare gwatokoreire mbuya mono ase amaya ayio mbuya mono ase amanene ayio twakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya hayo mazuri, kwa ajili ya hayo mema, kwa ajili ya kila neema uliodhihirisha katika maisha yetu. Mwokozi, ninaliinua jina lako kwa sababu ya mtoto mdogo aliye kati yetu, kwa sababu ya mtu mzima, kwa sababu ya mzee wa kiume na mzee wa kike, kwa sababu ya kina baba hawa na kina mama, kwa sababu ya familia zao na kwa sababu ya wazazi wa wengine, kwa sababu ya watoto wao na kwa sababu ya wake zao, kwa sababu ya waume zao. Mungu, umetembea na kusimama nao, hukujali dhambi zao, hukujali unyonge wao, lakini leo hivi Umewapatia sikio wanakusikiliza Mwokozi, ya kwamba mbele pamoja nawe tutafika ulikokusudia na mahali ambapo ulisema. Asante kwa uzuri wako na kwa ajili ya wema wako. Libarikiwe jina lako, maana umesikia ombi letu. Ibarikiwe miji yetu, ibarikiwe nchi yetu Kenya, wabarikiwe viongozi wa nchi, wabarikiwe viongozi wa kanisa, wabarikiwe wanaotuongoza, wabarikiwe wale wa ulinzi, wale wanaotulinda na wale wanaohifadhi sheria. Mungu kaweza kuwakumbuka na kuwabariki. Usikumbuke na kusiona dhambi zao wala kuhesabu unyonge wao, lakini badala yao wakumbushe kila wakati kwamba wewe ndio uliye Bwana pamoja na wao, na jina lako libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja aseme haleluya. Tunamshukuru Bwana Mungu wetu kwa sababu ya uzuri wose na wema aliodhihirisha katika maisha yetu. Mungu tunakushukuru Baba, tunakuabudu. Tumeinama na hata kufunga macho yetu mbele zako Jehova. Miongoni mwetu, e Mungu wetu, wako wale e Jehova ambao wanajidharau katika maisha yao. Naomba Mungu uwape neema na uwakumbushe wasijidharau. Wewe ni Mungu wao na Mungu wa kila mmoja wetu, utunyeshaye mvua wakati wote, na umetupa sababu ya kukushukuru katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe katika usiku huu ambapo mwana wetu tunaagana na mwaka ambao unaisha usiku huu wa leo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakupenda, umeniwezesha kuaga mwaka huu na umeniwezesha kuingia mwaka huu mwingine. Naomba katika jina lako Bwana upelekane nami, unipe nguvu za kuendelea, unipe nguvu za kusonga mbele, liwe liwalo, nipo pamoja nawe. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya! Wangapi mko tayari? Yes, ngoja ninauliza mara nyingine, wangapi mko tayari? Yes, mshike jirani yako mkono. Nasema mshike jirani yako mkono. Yes, kidogo kinanda. Mshike jirani yako mkono na umwambie tunavuka pamoja. Kwa jina la utukufu la Bwana Yesu. Kwa heri 2024. Kidogo kidogo, ah, ah. Tutulie, tutulie, tutulie. Sasa tunaukaribisha 2025 kwa shangwe. Hallelujah. Yes, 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 yes. Tulie, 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 tulie. Yes. Nisikizeni. Yes. Basi tulie, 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 tutulie. Yes, tutulie. Tutulie sasa. Tutulie, tutulie. Ai, tutulie. Yes. Tutulie. Ah ah. Tutulie. Kutulia ni kunyamaza. Yes. Na naomba mnisikize wote. Nisikizeni ninyi wote. Tafadhali. Ah ah. Nisikizeni. Je, hapo karibu na wewe una rafiki? Tulia. Sasa geukia rafiki yako, mwambie ninakutakia mazuri. Asante. Thank you. Aya, tokire bono kila omonto. Tuweze kutulia tafadhali. Aya, thank you. Gose ntomaete ntore na omogoko. Naende omaete nere nonya tokobugia ebitureri ntore live 102.0 FM ase eredio. So kila mtu akiweka kelele hivyo sauti haitasikika vizuri kule nje. So wale ambao tuko na tarumbeta tunacheza vizuri, tawapatia time yenu mupige mchoke, si ndio? Lakini Koromoteri ache, acha tusikize ni nini anaimba, si ndio? Sitakuwa vizuri. Aya, peana hiyo kitu ya bora mwaso na mwaka pole pole, lakini zile tarumbeta zitulie kidogo, si ndio? Asante. Watu wengi tekio tatuwezi kutumika. Inaanzia na kwenda utenga pole pole asole. Na kuna watu kule nje wanatusikiza bagenderete gototegerera kumanini bakagabuna muno ndete kura bayana kwani babiri abatebi na happy new year. DJ ukiendelea kutafuta mpangilio gani mwaka mjumla. Kidogo. Eh, DJ kidogo. Usitake toka na ndio mwaka mwenye radio. Tokire bono, sawa sawa. Haya. Tuweze kutulia tafadhali. Ngoko ndio mwaka mwenye mwenye wa masisini ankalio wategereta 2025. Asante. Thank you so much. Muliokuwa ndio mwaka mwenye mwenye wa masini ndio kama binya samo sini asante kwa telefoni FM. Familia yane yonsi kochumura oburugi yane abana my dad boss nabandi b'omwaka omuya. Asante. Thank you so much. Ili toka tena na chukuru kwa Pastor Manyomba. Asante. Thank you. Madam na chukuru kwa sisi. Amaleta gwakoro kuchenda sumurani. Litanga lichogima gwako kana limo Bishop Oito, Bishop Oyalo, Happy New Year. Asante sana. Thank you so much. Wewe nani? Nani yule? Na mimi nachukua kwa Samarita. Tutulie tafadhali. Omaite tulembe, si ndio? Eh, haya nachukua kwa Samarita. Asante sana. Mwambie Samarita ndio kwa. Asante sana, thank you so much. Katika upande mwingine hapa, Manangota Chinyanga amekuwa amekuwa ready tena sana. Hey, chinga kitu kwa mwaka 2025 upande huo utakuja ukitulia. Nataka tusomane kweli na moja. Thank you Polycarp, karibu sana. More nomogoko bori kabisa sawa. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haya, oh ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haya, oh sababu Oh, ninapotembea hospitali nikiwa nalishwa. DJ, shikilia pale. DJ, DJ. Kidogo tu. Hapa msifike karibu na hii kamera. Sawa sawa. Si ndio? Eh, hii ni pesa bana. Sasa mkiangusha hii mambo inakuwaje tena? Si ndio? Eh, tusonge nyuma kidogo tafadhali. Tusonge nyuma. Songeane nyuma kidogo. Tusike maega. Tusike maega. Tusike maega. Thank you. Tusike maega tafadhali. Tusonge nyuma hivi. Songe nyuma. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haya, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haya, ya, ya. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haya, ninapotembea hospitali nikiwa nalishwa ya mipira nami ni mzima, asante Mwokozi. Haya, ya, ya. Oh, ninapotembea hospitali nikiwa nalishwa ya mipira nami ni mzima, asante Mwokozi. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, unayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako. Ya, ya. Oh, unayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako. Ya, ya, ya. Ninapotembea hospitali nikiwa nalishwa ya nami ni mzima, asante Mwokozi. Aya, ya, ya, ya. Ninapotembea hospitali nikiwa Asante. Thank you. Thank you. Na mkumbuke kwamba bado niko torase nyumba y'omonene otirangorate tokoma alafu kisha baadaye Yesu alafu ndio kikundi hicho kikuje. Asante. Thank you. Tokorere ekero togochia gokora okoyungura omongencho oboika. Asante. Kama wako tayari DJ. Thank you so much. Asante. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Umpigie makofi mazuri. Thank you. Ntae tokorera abwo lakini chingaki tokorera abwo ntwambwate abarari ba 102.0 FM na najua kwamba kesho watakuwa hapa. Ningependa kwamba abarari bari bonsi pi bachega banyare konyara kwa bakwimanyikania chingaki tokotora. Karibu sana abarari bari ba Radio Vuna. Wale watangazaji wako wapi? Abarari bari bakorwa nchagaga tuweze kuwajua. Abarari bari ng'ai bachi onye mbayo okora baenda kurara awako wameenda kulala uyo ndendo chosokere uchisiko ne jacket. Thank you. Asante. Karibu sana mami. Happy New Year. Mnafurahia? Kwa sababu gani? Abang'ina iririata abagaka Ndigete koigwa ebichuri bono, tinaigwa egechuri ando. Happy, happy New Year 2025, si ndio? Wangapi wananijua? Hakuna mtu ananijua? Ama mnangoja niseme jina mseme oh. Mzee Nkorokwa, ama mimi naitwa, ama mimi kwa majina naitwa Salome Nyakundi, Auntie Salome, the boss lady, Omokia show, Sifu na Vuna show, Radio Vuna, si ndio? Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna 102.0 FM. Very good. Obeire omwaka bwa masesenia, omwaka bwa echinkuru, ritang'ani kabisa. Nashukuru Bishop Josephat Oyaro kwa sababu amekuwa nasi. Yeye kuwa nasi, mumekuwa nasi, sivyo? Karairiria tango limo. Aya, aya, nikimalizia kitogo cha huu mwaka ama tukianza huu mwaka, wanafunzi ambao mtarejea shuleni, ninawatakia mema na msome kwa bidii, si ndio? Msome kwa bidii na wazazi hope nturari besa chionsi ipi abana babere isiko tari boigo. Mungu azidi kuwabariki, tuzidi kuwa pamoja. Na kwa Radio Vuna 102.0 FM pia tunashukuru asenge ncho bato bari bageri gagoikera na iga bomariba erinde tosanga sobwamo asenge ncho gotamboka omwaka bwechiri bwibe emerongo ebere na isano, si ndio? Thank you so much and may God bless us all. Bye. Happy New Year. Happy New Year 2025. Bwana asifiwe. Kwani yomotebi namotebirie Happy New Year. Kwamokwanire? Nyasaye nomuya chingaki chionsi abang'ina riria tango abasacha rende eh, amaene Nyasaye obeire omwegenwa otwancheire korwa omwaka ogachagetwe 2024 Mpaka oerire. Abange baganeti barore omwaka oyo iga, tari bo? Korende inche amo naye moyo tore. Bwana Yeso asifiwe. Nogosaba ng'a omwaka oyo obe omuya bw'ebisio, egere Nyasae naende atokorere amaya. Bwana Yeso asifiwe. Mbarenge batamanyeti? Inche Mogaka Wycliffe from Radio Vuna 102.0 FM. Tiambaganirie omwaka omuya bw'amaseseni, naende motegerere Radio Vuna 102.0 FM botambe buna botambe kora amaya genda bwogo, tari bo? Tebia omore nere ng'a kora amaya genda bwogo. Igo omwaka oyo onye kwarenge gokora amabe omwaka oria onchoreria, tari bo? Onye kwabwate ebitina onchoreria, tari bo? Igo tokore amaya amatuko onsi. Nyasae abakorere amaya. Alright. Alright, nyamaza. Hiyo ni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kama unafurahia umefika 2025, wapi kelele? Happy New Year! Happy New Year! Sasa kwa huu mwaka tumevuka, kwa huu mwaka tumefika 2025. Nataka kila mtu ajifunze mambo matatu. Tete kero monto orokereria amang'ana atato, kero ngokwana mwabwati korwa maega. Ntoigwanaine? Tunaelewana? Teba 2025. Ng'e bayaetire? Ng'e bayaetire? Menya obogima borao, menya obogima borao, ndengererie ankio. Aya, tuanze vizuri 2025 2025 ng'e bayaetire ng'e bayaetire Menya obogima borao, menya obogima borao, ndengereri ankio. Ng'omaete, nani anijui? Aya, nisema rieta nkoroku Margaret Mokwa. Yaya, tindabatema oche korwa magega. Inche nkoroku Margaret Mokwa, mogwancha ndoke the first lady. Togokora eshow ekemambia na Bishop Josephat Oyaro, nyamogotegerere mambia engiya ya Jumapili, kera Jumapili, ochakere saa kumi na mbili to saa nne. Sawa sawa? Oyo ng'o obwate ribori asende? Nani ako na swali? Aya, tupatane baadaye. Happy New Year. Tuonane mwakani, mwaka huu shega, tukutane mwakani. Ah, tutaonana mwakani. Salamu. Hello? Hello? Haya. Ayo nsinema ya Radio Vuna 102.0 FM. Etimu ne timu ya Manchester United yabereke goitu sana Manchester United bakogotori ne timu ya Chelsea. Etimu ya Chelsea na Manchester United moroche gari omokocha bwe timu ya Chelsea Enzo Maresca negekosi kiake abagotori ikomi na oyomo Manchester United nore gari Ruben Amorim na abagotori ba ikomi na oyomo haya ase egetindi getigia Old Trafford arangalia afanye namna gani inkobarigare mashabiki a Manchester United ebagogete bagotenga bakoririata ebichuria nkobarigare mashabiki ba timu ya Chelsea haya bagochaka Manchester United Manchester United akobeka katikati kari Bruno Fernandes Fernandes akobeka gare komotukore mogotore Garnacho Garnacho akorera bekara kore makomya Lisandro Martinez Martinez agotoza sanduku gari akomoke kaya Garnacho Garnacho ma Diallo Diallo Rashi Rashi Zaxi Zaxi Rasmus Ah. Order, order, order. Eretania nakoro kwa Joseph Obuoge muraria Radio Vuna 102.0 FM nigo ngobaretera amatangazo y'omopira ngobaretera ndaso omoroberio obwomokia togotoka na first lady and boss lady nabo igo ngotoka ndaso omoroberio otwenyore kila Jumapili botuko nabo igo ase amang'ana amaya kesho ikiwa ni tarehe ama hii leo leo hii leo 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 tarehe moja basi nitakuwa kuanzia mida ya saa nne hadi saa tisa jioni, na vile vile taarifa kuu itakuwa ni taarifa ya saa kumi. Barenga igo bataramanya bantu mbare bataramanya Eliezer Anangoroko Joseph Obwoga, asante sana, nawapenda kwelikweli, barikiwa. Happy New Year! Happy New Year! Barenga bagogete. Basi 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 basi. Abakristo b'ekanisa yabo mari bagwetanichire bukumi nigo banyara kuba bagwikirana ase ekanisa yabo mari ba Full Gospel ase banyara kuba bagotamboka omwaka ase enchiri yanyara kuba kegosuguma na pastor pastor Josephat Oyaro ase nyara kuba kagosuguma enchiri goika banyara kuba bagoteba ng'a batigire ebirecha konya babwate bwa omwaka oera abwo ase bateba ng'a bono goika banyara kuba bagotamboka omwaka omoyia na goteba ng'a Nyasaye anyare kuba gakobakonya bachi konyara kuba bagwesorania ase chisago chimbe noe ng'a niga abateri banyara kuba bagwikirana ase ekanisa eywo ase banyara kuba bagotera amatera amaya abwo ase abasae barenge ase ekanisa eywo banyara kuba bagoteba ng'a goike bachi konyara kuba bagotiga ebinyugo bia ogotinia na gosoa ase ekanisa igo ganya omonene Nyasaye anyare kuba gakwirania oboroti bwaye boigo pastor oyaro nanyara kuba gagokurera abasae banyara kuba bagwikirana ase ekanisa eywo ng'a chingaki echige bakonyara kuba bagotamboka omwaka banyare kuba bakoreta obochinga abwo ase ensemo ya para niga abanyanyimbo baranyare kuba bakobabeka biara eri kobaimokeria egetambo keria egetindi koreng'ana na erichiko ase anyare kuba gakobabori ng'a bono ase omwaka oyo igo omoyia banyare kuba bagotwara chimbu chingiya eri gwetiga amo na ebinyugwa bia ogotindia Inkoripotera egetaseni giachire nkuma ase obotuki na koyabeka emesa korwa iga ase ekanisa ya Full Gospel bomori begotoka emeyia ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii. Inche Joseph Nyagaka. Baas! Inche nkorokwa Joseph Nyagaka, ngokora Radio Vuna 102.0 FM, nkoreta omoroberi bw'okomoreka etochi ase ebinyoro, naende nde reporter ase amang'ana amayia, naende omoengineer ase emitambo y'obisi, naende omontereba, naende ebodyguard ya manager, yaani ebinto bionsi pi inche bigwere. Bas, actually narabeire ntaracha egeka kia omwaka oyomo ase baria momaete gaki tindababoreti. Barenge bagoteba ng'a birecha oria konya onsibete tomoserire ere agende kabisa. Aye bishop oigure narabasirerie ake iga inche iga nememba gose bono? Eeh baria bogotegerera etochi aria abasaki bane mbare ebinyoro goeta goeta bakoreta amang'ana amayia ya etochi Na inche nabaminyokia endege eria. Mori koigwa endege? Endege eria bono eria iga ekorarakereria esukuru aria yare getii mobwatia, naende motware ebitii ange nayereta. Gose bono? Mokoiririata rimo rende ntokorere? hapo hapo. Eh, esokoro esokoro bono nchu. Iga esokoro ebwatera egendereri. Mwaka wa kilio bye bye, mwaka wa mateso bye bye, mwaka wa dharau bye bye, mwaka 24 bye bye, mwaka wa kilio bye bye, mwaka wa mateso bye bye, mwaka wa dharau bye bye. 2024 bye bye. Eh, eh, twende, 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 twende tena. Eh, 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 eh. Rudisha nyuma kidogo tu. Eh. Eh, eh, eh. Twende, twende, twende. Eh, eh. Mwaka wa 24 bye bye. Na kweli dunia ni tambara mbovu, limejawa uchungu na machozi. Yes. Na kweli dunia ni tambara mbovu, limejawa uchungu na machozi. Mwaka 24 sema tena, ulikuwa ni mwaka wa kilio. Mwaka 24 ulikuwa ni mwaka wa mateso. Yes. Mwaka nilitabiriwa kifo. Yes. Mwaka nilihangaishwa sana. Mwaka nilitabiriwa kifo. Mwaka nilihangaishwa sana. Mwaka nimelizwa na wengi. Mwaka nimedharauliwa sana. Mwaka nimelizwa na wengi. Mwaka nimedharauliwa sana. Lakini niliyaona mateso mpaka nikatamani ya kifo. Lakini niliyaona mateso Eh, DJ. Shikilia pale. Ah, thank you. Bwana asifiwe. Monena bakwe. Nyasaye nomuya. Mwaka 24 matumaini yangu yalikuwa ni yowe. Shikilia DJ. Shikilia. Shikilia. 2024 ilikuwa na mambo yake. Labda ulikuwa unapitia changamoto pale, lakini Mwenyezi Mungu ilikuwa ametufikisha 2025. Tunaambia Mungu asante. Iweze kuwa ni mwaka wa baraka 2025. Wapi kelele ya 2025? Mwaka 24 bye bye, mwaka wa kilio bye bye, mwaka wa mateso bye bye, mwaka wa dharau bye bye. Hey, thank you. Asante. Shikilia DJ. Tiwa mwanena tuseni omwaka uyu tuweze kuketi. Omwaka uyu 2025. Mungu atutendee mema na aweze kutubariki. Na bila tukae no mongina usomogaka. Alikuwa aligetio mwanena ukoru mwaka uria taikirania. Ekorobisho bwate bana walizunguka Yeriko mara 7. Acha huu mwaka ukue kwamba ni mwaka wa mwisho, uweze kuwa ni mwaka wako wa mara 7 wa kuweza kuona ushindi wake Mwenyezi Mungu. Thank you. Ngutamanyeti. Nani anijui? Asamarieta ngurukwa. Asamarieta ngurukwa. Oroberi norori. Oroberi noro DJ DJ DJ. DJ tafadhali. Omoroberi norori. Omoroberi norori. Eh? Asante sana. 102.0 FM nchenkoleta omurubiri okuru kwenruche guchakira chinse kianda weikense yemo ya magoroba every day na ndi buna butambe ngo turabwatira na pastor ase omurubiri oria bwe mambia nge Jumapili nona akabwatire kibagekio ngatigera Margaret Mokwa the first lady na ule umbali Mungu ametutoa Bishop is our father. Pigia Bishop makofi mazuri tafadhali. Wengine wetu hatujakaribishwa kwa makanisa mengi, lakini Bomariba imekuwa ya baraka. Piga makofi kwa Mwenyezi Mungu. Bomariba ase abari ba Radio Vuna 102.0 FM this year 2025 nere ekanisa entang'ani Radio Vuna yatachire ase erieta ria Yeso. Ing'a mambia naende nimaete noo togakare iga iga, ase eng'encho ogosasima nainwe. Mbuya mono ase ogotwarigania. Mbuya mono Bishop. Tiga Omonene akore ogwancha kwaye. Tuendelee kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu na tunajua tunaenda mbali kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri ya 2024. Tukutane mwakani. Oh, tuonane mwakani. Mwaka ushe, tukutane. Kata. Bishop. Ntaete bono tokire ng'arigani Bishop. Mogusia agoteba iga. Mogusia agoteba iga. Nakwete boiro, nkarokwa makengo, aanda tinkengiri, eng'ombe yaito makengo, endumora misati, ekarumora misati konye getegandire. Nabo ngocha nabaretere ekegusii boigo. Mweze kubarikiwa na nawatakia mwaka wa 2024 wenye baraka. Asante Bishop. Oi. Naomole. Jike kwenye bed na bahati tena. All right. Yes. Um, nimbwate abarai iga iga ntaete korenta ase obosio bwaina uh, bakwane egento ekemo uh, gose bibere uh, okorora abande igo bacha bagenda lakini rende baria baroo nabwo baroo. Naye boigo Nyasae agosesenie, togenderere ase obwamo tomobake Nyasae ekiagera nere enguba yaito. Korende natogirie Bishop ominto, Nyasae agosesenie naye, ekiagera kwabeire. Yes. Basi nilikuwa nasema ya kwamba Bishop wetu namshukuru sana kwa sababu amekuwa wa msaada mkubwa, ametengeneza marafiki wetu wa Radio Funa ambaye wako pamoja nasi, wanatupenda ndugu Buna Nyasae abasesenie kegima, naende abakorere amang'ana amaya chingaki chionsi ase erieta ria Yeso. Mbarikiwe sana. Amen. Asante sana. Yes, karibu sana Bishop, karibu sana. Yes. Evans. Yozalimie majamaa. Asante. Unajua DJ ameona tukipewa nafasi, tumeona mic zinataka kusima. Happy New Year. Asante Bishop ase ribaga. Eh, abanto aba bachire iga abange tosherekee omwaka buna ogochaka. The team koru Radio Vuna twatebire asante sana. This is a serious uh, crew mwaretire and as we celebrate tomorrow twasabire moche mwensi pi toichore iga iga mapema we will be on air toche tokore eh, ogosasima gwaito amo abanto bari bonsi pi abasae bari bonsi pi mwacha mwatiga chi. Korara, mwacha go celebrate naintwe iga iga, tumesema asante sana, Mungu awabariki. Mbarikiwe. Yes. Yes. Ah, abageni mbare twarenge nabarabwo aa, Jones noro abwo, abageni bande mbare bara twarenge nabarabwo, abande twacha nabarabwo korwa korwa radio buna, tafadhali inchuo nainwe iga iga, mosalutie ase abanto motebe haleluya, abanto batebe amen. Yes. Thank you. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Omonto nara gesache ta taraseka. It's unfortunate. Tari bo? Yaya tiga twaramanyererani nabo okonyora omonto ara gesatwache ta taramamora monwa. Aro onye korema for example imokia okoboko igoro tomanye omochando oyio. Okay, kera omonto nagoka rero Tiga nyegene ng'a omogoko oyo twanyora rituko ria rero, omogoko oyo twachakera rituko ria rero, noro ogotokoria omwaka oyo. Haleluya! Ase amarieta, nkorokwa Jones Momanyi Otachi, na kero kende mono igo omanyire buna Obwoge, Obwoge Senior. Inche nachagetie omwana oyo, lakini mwarora buna amotigete buya? Ee, agotangasa omopira bakocharoka gochia igoro, tari bo? Ee, Bishop nomosani one o ang'e sana, twabeire tokobwaterana amang'ana amange, na has been my spiritual father, omonto ogokoguide iga ase chinchera chi'obokeresito totantana, iga tari tari amang'ana amaya? Lakini nimaete ng'a naroche aa rero, gotana gotacha. Naroche aa otantaine aro, ntoramoborie, Obotantanu rero bokore ng'aki? Obotantanu bokore ng'aki? Boere, tari bo? Nyasae oria ogwetie omorango oria ogoikia imaa, tiga akorwanerere, agokierore chinchera chiao chionchoke korwa rero goika omwaka oere ogenderere goeta egesieri eke gogocha okorigia obonyasae. Haleluya! Thank you so much. Praise God. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama Bwana? Hakika tumeona ni mkono wa Bwana umetufikisha umbali huu. Ototamboke igoro omwaka oria bwerenge bw'amarwaire, bw'amakweri. I pray that this year ebe omwaka bw'oboseseni. Onye tori gosoka kabere nkorere iga. Nkorere iga. Nki mo nki abande motari gokora mong'angete? Nkorere iga. Okay, kwa majina ni Atuti Samuel. Ase amarieta n'Atuti Samuel, ekanisa yane yanka ere Mosisa PAG. Keroka Masimba aria. Bishop notokobera nere etown aria tware tiga toche tosange nere rero. Mogosesenigwa. Tiga naende mbakwanie ase erieta ria Yeso ng'a mbuya more. Happy new year, happy new year. Amenitendea, eh, oh amenitendea, amenitendea, Emmanuel, amenitendea, Emmanuel, amen. Bas. Eh, Bishop Radio Funa, marafiki zangu wote washirika wa kanisa hili Tiga mbatebie ng'a Happy New Year naende. Mimi Bishop nakusikianga kwa radio asubuhi kila Jumapili asubuhi. Eh, kina Sarome nawasikianga, kina Obwoge huyu nawasikianga. Yule mwenye tunachuana kabisa ni Ombuna Thomas na rafiki yangu hapa. Nimefurahia sana kujiunga na nyinyi. Mimi pia ni mshirika wa PH, kanisa langu liko Kegochi huko. Ah, penye unasikia kile kia chomokire. Hapo ndio mimi mshirika. Nimefurahia pastor kukaa na amenitendea. Eh, amenitendea, amenitendea. Emmanuel. Mubarikiwe sana. Mimi ni shabiki wa Radio Funa. Omwaka oyo noyo one, Burundia akagari kane. Omwaka oyo noyo one, More nomogoko, onye tobegeti kende ntigatigi nkorere iga. Happy New Year. Asante sana. Ase amarieta nkorokwa William Mecha. Nomoteri naende ne risapiki. Ase ensemo ye risapiki niria tandiremente to nde omoteri lakini naende ninde omwana boda boda. Gokoigwa omwana boda boda William Mecha korwa chinsemo chia Masongo nere oyo. Eeh ngotoka nde Radio Funa sana, simu yane teri gouti gosoa, eyane nere entang'ani echi arasere echinde yasoa. Igo bono aba nabarari bane, Pastor nkomoigwa nde sana naende ngofuatilia ande amarandi aye. Bishop, ngofuatilia namarandi aye sana. Mbuya mono onde buya nase okondakia Bishop. Igo bono ngoteba omwaka omonya, amaseseni atigare koba ase tore gose bono? Mbuya mono sana, mosesenigwe. Mwensi, mwensi abare mwacha aiga, abare labda narorire na baria ntarora, Lakini abare moigwete eriogi riane naye mbono, tiga mbaganerie amaya, ogosesenigwa okonene kwanse amo naye, naende kogenderere komenteka gokora omwaka na emiaka ende, Nyasae agenderere koba amo naye. Igwa amang'ana Nyasae agoteba igoro yaito, naende twayakorera egasi. Omonto omobe noria okwoga, otari konyara gotegerera. Um, kesho pia tutakuwa hapa, no togocha koba buna tore iga, kanisa ya Gesero watakuwa hapa, igo uh, mori gocha kogenda rogoro, tutakuwa hapa pamoja. Tokoba igaa, tusherekee pamoja, tokore ebinto biaito amo na Nyasaye nabo agotosesenia. Ekende, abagaka mwensi na abang'ina mwensi abare mwarenge aa, abamura na abanyaroka, abana abake, abamura ase abanyaroka nabarabwo, tiga mbatebie egento kere iga. Aa, nonya nogoikia goika eredio eiche igaa engima na abarari baye tari egosori. Obwo nobuya bwa Nyasae. Ntori koira gento kende gionsi ase egosori, obwo nigo bore obuya bwa Nyasae. Ng'akere abanaredio aba chinkobi ase erieta ria Yeso. Aa, nkore ngoteba iga. Inche, omong'ina one, na abana bane, efamiri yaito engima, mbaganerie amaya, mbaganerie omwaka oichire omogoko, oichire omorembe, na obotoereru, na ogosesenigwa okonene, Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu. Alafu Nyasae oria ogokora amaya, kagokorera abande amaya, naye tagotiga. Obuya obo bwa Nyasae bobwatekane amo naye, naye ancha kobwatana naborobwo, egere obe oyomo obo baria bagoteba, Inche nkirori oyore Nyasae akoreire amaya. Botambe tokona gwatora okobugwa atore obobui, na aye nigo okoba omobui. Kwereneria mbuya mono ase Radio Vuna ase amasikani mobwate amanene, na obwanchani obonene mobwate gocha ase ekanisa yaito ya Full Gospel, nonya ne chikanisa chinde boigo, ekiagera nkoenda more mwarora abande. Igo amasikani aya tari abosa, igo abwate esababu ase Nyasae. Na oyobwatanire amo naintwe botambe, takorora hasara, igo ararore faida ase obogima bwaye. Amaya amange, naende amanene, togende buya, naende ng'ora ekero twarure aa. Ase bono ntagete tosabe, tomanye kogenda. Totenene tokirete kiri, tosabe. Egurupu nere aaria enyasi moino, korora ng'a. Nabo ebwate obokong'u lakini nkonyesabera ande. Igo, mbobe mbobe kona gotogonyerwa ekero ore ase abanto, tari buya. Nyasae oito naende Omonene, naye gwatokoreire obuya obo bwonsi. Mbuya mono bono ase obuya obwo gwatokoreire. Ma gwatoire obogima, naende gwatoire chinguru, nonya ne chisauti korwa ase emenwa yaito, egere togosasime, togotogie, tokoimokererie igoro. Gwatokonyire Nyasae omwaka ochire, rero iga naende twasoire asande ase omwaka onde, nabo orabe amo naintwe, korende ase ogosenigwa okonene, ase okonyora okonene omwaka oyo. Twamanyire Nyasae nobe amo naintwe ase enchera yaito, ase emeremo yaito, ase ekanisa yaito, na ase kera ekanisa ase abanto bakonyorana bagosasima na gogotogia. Twagotogirie Omonene ase bonsi abare barenge aa. Onde omoito tarua ase enyomba ey'Omonene, oyoreitie inki kiagera arenge aa, korende kera oyomo Nyasae omokorere amaya, erio chinsa chiria chiaye chiasareka aa chibe ogosenigwa okonene, naende omoiranerie barakabere nonya ne chinguru atumie agagere gogotogia. Nasabire Omonene one ng'a ekero togotogia, togotogie ase amasikani, na ase ogokoiroka okonene, ekiagera ore Nyasae oito. Tiga bono obuya bwao bomenteke, ekero togosaba ase engencho ya Radio Vuna 102.0 FM. Abaiga Nyasae obasesenie. Nonya nabo gwaikire kobasesenia, lakini ngosaba tore amaseseni ande amange, ayaratore asoe ase Omonene, onyorane nokogania kw'eredio eye na abararia abaro, abarai, naboigo omosii bonsi abare bagosekanete o Nyasae, obakorere amaya. Goetera ase erieta riao Omonene tibabugwa na borwaire bonde, mbabugwa nogweitia, gose nokwemincha, gose nokorora asara, korende ase bionsi batebe ng'a aye naye Nyasae kwabakonyire, omwaka oyio oerire noyo igo onde ochire, naende rituko erimo totenene igaa, nasande togoteba ng'a aye naye Nyasae, kwabeire Nyasae bw'abanto baye, Nyasae o Radio Vuna, na Nyasae bw'abanto baito bonsi. Aye Nyasae ore Nyasae bw'ekanisa, tosesenie bono sesenia kera ekanisa ase engencho y'obonene bw'erieta riao. Twasabire ekero tokogenda Omonene, ase obotoereru togende, ase omorembe torare, na ase obobui toimoke ankio, ase erieta ria Yeso Kristo, oyore Omotoori oito twasabire. Kera oyomo atebe, Kila umoja aseme, Genda buya, na Omonene agenderere gotogigwa korwa ase obogima bwaino. Tukutane mwakani, ah, tutaonana mwakani. Salamu. Ah, tupige moyo konde, tufanye mwaka sio wetu. Tushahangaika sana ila bado tukatoka patupu. Unadaiwa kodi mwenye nyumba ya kupanda kichwani. Ah, mwambie freshi mzee, tutaonana mwakani. Yamekuja